En sko, ítli, stóra fréttin þetta í vikunni og búin að vera undanfarna viku líka við, það bara krónunni frjálsu falli. Hún að vísu styrktist eitthvað aðeins sem til lok dagsins í dag, en hefur nánast aldrei verið veikari og það nánast sér ekki fyrir endan á þessu. Og hérna og leiðar Morgunblaðsins kallaði eftir því í dag hver ætlar að standa upp og verja almenning og verja krónuna og verja þá hagsmun almennings og fyrirtæki sem er að fara mjög illa út úr þessu hruni krónunar. Já. Og Seðlabankinn er gagnrýndur gríðarlega af svona miklu fræðimönnum hér. Hver er þín skoðun á því hvernig Seðlabankinn hefur verið að taka á þessu? Og þetta lán núna sem við fengum ekki að vera með Bandaríkjunum? Fyrst bara rétt aðeins til að ljúka umræðinni frá því áðan. Að ég vil ekki nálgast þetta svona sem einhver flokkspólitísk mál þegar að Íslands sendinefnd fer niður til Brussel til að skoða þetta. Og við reyndar erum að fjalla það alvarleg mál sem að eru snúa gjaldmiðli þjóðarinnar og svona framtíðar fyrirkomulagi svo margra hluta. Að menn eiga ekki að nálgast þetta bara eftir einhverjum flokkspólitísku línum. Menn eiga að nálgast þetta á ábyrgð og festu. Og það er sjálfstæðisflokkurinn að gera og það eru flestir flokkar að gera og flestir tala um þetta ábyrgð og festu. En hvað um krónuna og þetta frjálsa fall og það að við séum ekki standa okkur í því að verja krónuna? Já, ég hef lengi verið þar skoðunar sjálfur að það er ýmislegt sem ég hef viljað sjá öðruvísi hjá Seðlabankanum á undanförnum árum. En það breytir ekki því heldur að það er margt sem við getum gert betur og þurfum að gera miklu betur þegar kemur að því að samhæfa Seðlabankan og ríkisfjármálin og fjármál sveitarfélaga. Þetta er líka atriði sjáðu. Það sem hefur verið að koma fyrir okkur er það að við erum með litla mynd. Það er vissulega rétt og það er erfitt að stýra henni. Og ef þú ætlar að ná árangur í því, þá verður að sýna alveg gríðarlegan aga. Það menn að vera að ná að samþætta þetta tvennt alveg ofboðslega vel. En það hefur greinlega ekki tekist. En hvað bara með nýjustu fréttir eins og þetta? Að við fáum ekki að vera með til dæmis í þessu, hvað kallast þetta, gjaldeyrisskipta samningur eða samningur sem að bandaríkjamenn gera við Norðurlöndin en ekki okkur og við samkvæmt nýjustu fréttum þá bara fengum við einfaldlega ekki vera með í þessu. Já, eins og ég skildi skýringar Seðlabankans, þá var það að bandaríski Seðlabankinn mata sem sína hagsmuni að hjálpa til við þá dollararþurð sem varð í þessum löndum sem að þú ert að nefna. Og en er hún ekki hér líka? Ja, þess vegna fylgir það líka í yfirlýsingunni að það sé ekki útilokað til slíks samstarfs komið síðar. Aðalatriði bara í þessu er það að íslenska krónan hefur verið að falla. Hún er komin langt, tel ég, undir það sem er svona jafnvægisgengi. Ég trúi því þess vegna hún muni ganga tilbaka. Við, síðan það stendur upp á stjórnmálamennina og það stendur upp á Seðlabankann og það stendur upp á svo marga aðra í samfélaginu að við förum núna og sko klárum það verkefni sem að ég held að menn hafi svolítið verið að láta evru umræðina og Evrópusambands umræðina þvælast aðeins fyrir sér, að við tökum miklu fastar og að miklu meiri aga á þessum málum sem við erum að fjalla um. Hvað er það að horfa þetta við þér? Já, það þýðir ekki að horfa framhjá sko, krónunni sem sérstöku vandamáli og ef þessa fréttir í dag það að Seðlabankinn hafi neitað að gera þennan samning við okkur eins og gerði við þrjú önnur Norðurlönd. Ef það er ekki vekjaraklukku hringing sem að sko nægi til þess að maður sjá í hvaða stöðu við erum, þá veit ekki hvað þarf til. Annað í þessu er sko vinnubröð Seðlabankans, allstaðar í kringum okkur, allstaðar í hinum vestræna siðmyndaða heimi. Þar vinna Seðlabanka fyrir opnum tjöldum, þeir taka þátt í umræðum um efnahagsmál. Þeir skýra stefnu sína, hver eru forsendurnar, þeir fá faglegt og fræðilegt aðhald. Hér draga menn fyrir gluggan og neita ræðamálin. Það tók tvo daga að fá þessa undarlegu yfirlýsing frá Seðlabankanum í dag. En ekki þar fyrir að ef að það sem að sko Seðlabankastjórinn hefur fram að færa því að þá sjaldan að kemur fram er að ausa fúkyrðum og formælingum yfir fólk, þá er kannski eins gott að haldi sér saman. Hvað fannst þér um þetta við talið með Davís og svo þennan leiðara Þorsteins sem að kemur í kjölfarið sem að það virðist eins og þeir sem skjóta, það hefur náttúrulega skjóta fleiri en Þorstein, en meðan annars hefur Þorstein geta verið í þessari púlíu sem hann var að skjóta á þarna og Þorstein skýtur fæstaskotu tilbaka. Já, veistu það, ég vil ekki eða löngu tími að ræða akkurat þetta. Það er skynningur hægt, það er fyrirvændi formið sjálfstæðarbúinu að rífast. Nei, sko, enn og aftur í mitt er það svo að ég tel að menn verið að gæta sín mjög vel á því í alvarlegum málum eins og við erum að fást við núna. Að menn drægi þetta ekki allt niður ykkur á flokkspólitíska deilu. Það sem ég er að segja, er þetta, að þetta verkefni, hvernig svo sem einhverjum deilum milli manna líður, þá hleypur það ekki frá okkur.
og ég að segja og það margir fleiri sem hafa verið að segja þetta. Við verðum að uppfylla þau skilyrði sem að til dæmis eins og þau eru sett fram í Maastricht skilmálunum, það segja sem eru bara svona almenn stöðuleika skilyrði. Við verðum að gera allt sem við þurfum að getum gert til að gera það og það snýr einmitt að ríkisfjármálunum núna á næstu dögum, það mun reyna það og í framhaldinu þá verði ég að segja að til dæmis hvað var þar kjarasamningar sem voru gerðir hér við ljósmæður, það voru ekki góð sending inn í þær kjaraviðræður sem að eiga sér staði núna næstu mánuðum af því það ekki öll fyrirtæki í landinu langt í frá sem geta borgað eða hækka laun sína starfsmanna 22%. Þetta kannski spurning einhvern skilning á hverju réttlætisbaráttu og einhverju leiðréttingu á kjörum. Já, en það, það verður að eiga sér stað, sú leiðrétting. Hún verður að eiga sér stað þegar að menn hafa möguleika á því. Þegar að svona gefur á bátinn, þá það ekki þannig að menn segja, heyrðu, fyrsta verk mitt að mála hérna niður í matsal. Núna stóra atriðið að við gerum okkar skip klárt til þess að halda sjó. Vegna þess að ef við gerum það ekki, þá eru þessar kjarabætur til ljósmæðranna sem að þær svo vissulega eru góðra gjalda verðar. En ef við missum þetta úr höndunum, þá hverfa þær kjarabætur og kaupmátturinn hjá öllum öðrum hverfur eins og dögg fyrir sól og það er aðalatriðið. Þetta alveg hárrétt, ég veit það. Þeir sem að tala fyrir óbreyttu ástandi og halda því fram að hér verði náð viðvarandi stöðugleika með þessa krónu, þeir skulda okkur að minnsta kosti eina eða tvær hugmyndir hvernig þeir ætla að gera það. Að þeir hafa ekki lagt slíkar hugmyndir fram. Í janúar voru gerðir kjarasamningar á þeim forsendum og í þeirri trú að þeir væru til að skapa stöðugleika. Þegar nú sé hvað hefur gerst síðan, það eru kjarasamningar afturlausir í upphafi næsta árs. Og þeir sem að tala hér fyrir óbreyttu ástandi og að hanga á þessum handónautagjaldmiðli, þeir skulda launa fólki í landinu líka skilja. Það voru hægt að tala þetta, því að tíminn er búinn, ég verð að fá aðeins að koma inn í þetta. Menn hafa verið að segja að það verður farið í þessa endurskoðunar peningastefnu og það er líkilatriði. Já, það er líkilatriði og við þekkum ekki sem því.